Aquò se passava del temps de ma grand-maire. A l'epòca, i aviá las vèspras. E anavan a vèspras lo dimenge après dinar. E la grand-maire aviá de las aucas, e aquelas aucas manjavan pas, se metián sus l'esquina, las cambas en l'aire, aquí vinhejavan, e èran ensorcilhadas, quoi. E ma grand-maire, n'i aviá una dins lo causse amont que disián qu'èra una ensorcilhada, quoi. E ma grand-maire li dièt: «Tè, en tornent de vèspre, anatz passar a l'ostal, farem un mocin de 4 oras.» Alèra, fèron un mocin de 4 oras, après li dièt: «Tè, vesètz aquelas aucas cossí fan?» «E, coneissi pas res, ieu», que li fèt. «Ò, portant, vesètz cossí son.» Après, tot d'un còp, fotèt un còp de ponh sus la taula e dièt: «Nom d'un Diu, quauqu'un la me pagarà aqueste ser.» E siá fenit, las aucas sián gueridas.